Sekitar jam 7-an lah dimulai. Tapi ya secepatnya kalau bisa, jangan ke malam-malam. Oh, kono ya. Iki son opo mason belisat. Sudah ready semua ini. Nanti malam cek soundnya. Oh, nyawange wis keder Mas. Waduh. Oh, sama nyawange wis keder sama nyawang keder sama nek teko gak kira keder sama. Tambah seneng sampean. Mbak apa Mas iku Mang? Iya Mas. Lek disawange ya ndredeg Mas. Tapi lek ditekani Mas, beh seneng sampean. Bayar parkir tok apa bayar per orang? Bayar parkir 25.000. Ya, ya. Mas boleh minta Sherlocknya. Ini dari mana? Daerah mana? Cuaca alhamdulillah cerah terang. Yo Mas, iki Videotron full Mas, lho Mas. Gawe jaring Videotronnya Mas. Videotron pakai jaring iki Mas, tak sepilo Mas. Oh, lho Mas. Jadi yang hitam itu Videotron pakai jaring. Lihat kayak layar lebar. Gampingan lokasi Pagak, Kabupaten Malang. Acara karnaval besok nanti malam cek soundnya. Info peserta kurang lebih 20 peserta full foso.